Diyos marahay na aldo po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat ni Nene del Rosario and family, Liantero and Decena family, Maria Mercy Capestrano, Matias and Enguero family. Pasasalamat asin marahay na pagbiyahe, dolot ni Doti Monte and family. Pasasalamat sa pagpasar sa bar exam ni Nikki Tena Salcedo, dolot Canasense and Villafuerte families. Sa kaumawa ni San Judas Tadeos, San Jose, Santo Niño, asin Inang Peña Francia, dolot Canyantero asin Decena family. Para sa marahay na salud asin pagiging harayo sa katibaadan, Nina Rosalia Asense, Janet Villafuerte, Juliet Navarro, dolot kan Villafuerte family. Sa matiwasay na operasyon sa puso ni Ernesto Velasco Jr., dolot ni Emily Relucio. Para sa Diyosno na tabang sa pagsasadiri, dolot ni Nene del Rosario. Sa karahayan ni Lawas ni Arnaldo Bunyag, Cindy, asin Maria Faye Dona Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag. Para sa marahay na salud asin pagiging harayo sa katipaadan ni na Arnaldo II, Arnold Kirby, Carmen Bunyag, Viel Maria, asin Jerome Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag. Para sa matuninong asin onestong eleksyon, dolot Canyantero and Decena families. Para sa marahay na salud asin pagiging harayo sa katibaadan ni na Mayor Alan asin Vice Mayor Garcia, dolot ni Nene del Rosario. Para sa marahay na salud asin bendisyon sa kabuhayan ni na Maria Jane, Roderick, Maria Francia, Virgie, Bibi, Joseph, Hector, Alexis, Judy, Luis Marie, Naina asin Christian, dolot Canyantero asin Decena families. Para sa matiwasay na pagbiyahe ni Ariel, dolot kan Arcilia family. Asin sa karahayan ni Lawas kan mga may helang na miyembro kan CRC LLFCC. Para sa kalag kan mga minasunod, Nina Belen, Mila, Itchay, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Nene del Rosario. Nina Francisca, Rosalina, asin sa gabos na kalag, dolot ni Doti Monte, family. Sa kalag ni na Saturnina, Epifania, Pablita, Maria Clara, Antonio, Gregorio, Aaron, Irene, Hilario, Carlos, Ronald J., Yolande, asin sa gabos na kalag, dolot Canyantero and Decena families. Para sa kalag ni na Maria asin Jose, dolot ni Rosalia Asense. Asin sa mga kalag kan mga miyembro kan CRC, LLFCC na nasa ikaduwang buhay na. Ngunyan iyo an ikaduwang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema, pagtubod asing pagkasararo. Kita inaapudan kabos na magkaburanyog sa pagtubod asin sa pagtao nin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini na inako niya to bilang Diyos noon na balaog. Sa liturhiya na sa tuyang pinagseselebrar, ipinapagirumdom sa tuya na kaipuhan na pakusugon niya to ang pagtubod ki Kristo asin akoon siya ninudok sa buot. Ang sa tuyang selebrasyon pamamayohan ni Reverendo Padre Jerome Pelagio, ang sekretaryo kan Arzobispo asin direktor kan Archdiocese of Cáceres Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Madaling makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap,
Maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Maray na aldaw man po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa tumakasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pumibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak manlugod sa tuon Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninongan, sa mga taong marahayan buong. Inuumawi ka, rinurukyawi ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula kong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na aking utong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako ang sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan borong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibdi kita. O Diyos na may rakon, ang sa mga kasalan, hinugasan mo sa tubig, tinawan mo kami nin bagong pagkamundag sa Espiritu, asin tinubos mo kami sa dugo ni Kristo. Ngunya na sa mong ginigiramdom, ang sa iyang pagkabuhay liwat,
Orog lugod na mamidbidan mi ang mga balaog na ini, asin baguha ang buhay na itinao mo sa muya, huli ka Jesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, na kaiba mo, asin in Espiritu Santo, na ubuhay asin nagahade, Diyos sa gabos na kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kantataramon. Mahigos na inutob kan mga apostoles, an sa indang mga katungdan sa komunidad. Ninhuli sa pagtubod kan mga tawo, kadakol an nadara ki Kristo. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kang mga apostoles. Dakol na mga milagro asin nga ngalasan, ang ginibo ka mga apostoles sa mga tao. Sindagabos nagkakatiripon duman sa portiko ni Solomon. Mayong nangahas na mag-ayon sa sainda. Alagad, umaw sinda ka mga tao. Orog nang nagdadakol ang mga nagtutubod sa kagurangnan. Mga lalaki asin babae. Sagkod ang mga naghihilang, dinadara sa tinampo, asin ibinubugtak sa mga higdaan. Tanganing pag-agi ni Pedro, ang sa iyang anino makaabot sa inda. Ang mga tao nagtitiripon, hali sa mga banwa na nasa palibot kang Jerusalem. Dara ang mga naghihilang, asin ang mga pinapasakitan, ka mga maraot na espiritu. Asin sindagabos, nagkaurumayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Ang sa iyang pagkamuot, daining kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkamuot, dainin kasagkoran. Magsabi ang Israel, ang sa iyang pagkamuot nagdadanay sagkod paman. Magsabi ang harong ni Aaron, ang sa iyang pagkamuot nagdadanay sagkod paman. Magsabi ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot nagdadanay sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkamuot, dainin kasagkoran. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Ang gapong isinikwal kang mga paratukdo, naging hariging gapo, gibo inining kagurangnan. Ini ang aldaw na ginibo ning kagurangnan, sa tong ipagrukyaw asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkamuot, dainin kasagkoran. Ligtasan kami kagurangnan, nakikimahera kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaran ning kagurangnan, inuumaw mi ika sa harong ning kagurangnan. Siya sa tong Diyos, tinauan kita niya ning liwanag. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. An sa iyang pagkamuot, dainin kasagkoran. Ani kaduwang babasahon, iyo an manunungod sa mamurawayo na pagpahiling ni Jesus. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ng Kapahayagan. Ako si Juan, sa indong tugang, kadamay nindo kay Jesus. Kadamay sa kasakitan, sa kahadean, asin sa gabos na sa indong tinios. Ako kaigtuman sana islakang Patmos. Sa paghulit kan tataramon nin Diyos, asin pagsaksi, huli ki Jesus. Sa aldaw ning kagurangnan, uminabot sa ko ang Espiritu. Asin nadangog ko, sa likod ang makusog na tingog, kang trompeta. Isurat mo sa libro, ang gabos mong nahiling. Nagsalingoy ako sa tingog na nagtataram sa ko. Asin nahiling ko, 7 bulawan na kandelaryo. Asin sa tahaw ninda, ang sarong lalaki na arog sa aki ning tao, halaba ang gubing, asin may hagkos na bulawan. Kansya sa kuyang nahiling,
Napukawan ako na haros gadan sa iyang pamitisan. Idinuot niya sa ko ang sa iyang tuong kamot asin nagsabi, "Dai ka matakot, ako ang kapinuunan asin ang kataposan. Ako ang tunay na buhay. Ako gadan asin ngunyan, ako mabubuhay sagkod pa man. Uyas ako ang yabe ning kagadanan asin ning empyerno. Isurat mo ang nahiling. Mga nangyayari ngunyan asin mga mangyayari sa maabot na panahon. Tataramon kan kagorangnan." Salamat sa Diyos. An Ebanghelyo, iyo an manunungod ki Tomas, na nagtubod pakatapos niyang mahiling si Jesus. Magtubod lugod kita, maski dain yato nahihiling. Matindugpuan ka bo sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sosok kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kanal daw na ito, enot na aldaw nin simana, pirinto ang mga pintuan duman sa pinagtitiripunan kan mga disipulos. Si Jesus nagpahiling asin nagtutukaw sa sainda asin nagsabi, "Mapasaindo ang katuninongan." Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda, makamot asin ang sayang hirog. Naunma ang mga disipulos kan mahiling nindaan kagurangnan. Giraray, nagsabi si Jesus sa inda, "Mapasaindo ang katuninongan. Siring na ako sinugo ka na kamo sinusugo ko." Pagkasabi kay ni, naghayop siya sa inda sinagsabi, "Ako nindo ang Espiritu Santo, ang kisay man nakasala na sa indong patawadon, napapatawad. Ang mga dai nindo patawadon, dai napapatawad." Si Tomas, saro sa kagduwa, inapod na kambal, dai duman sa kaibahan ninda kan duminatong si Jesus. Kaya inusipan siya ninda, nahiling miyan kagurangnan. Alagad siya nagsabi, "Kunday ko mahiling sa sayang mga kamot, ang gira, kan mga pako. Kunday ko ikalaog ang sakong muro sa mga pinagpakuan, asin ang sakong kamot sa sayang hirog, day ako matubod." Pakalis ni ng 8 aldaw, giraray, ang mga disipulos yaon duman sa harong, asin si Tomas kaibahan. Pirinto ang mga pintuan, alagad si Jesus nagpahiling, asin nagpataho sa sainda sinagsabi, "Mapasaindo ang katuninongan." Dangan nagsabi ki Tomas, "Ibugtak an sa imong kamot asin muro, asin hilinga, an sakong mga kamot. Unata an sa imong kamot asin ibugtak mo sa sakuyang hirog. Day ka magduwa-duwa kundi magtubod." Si Tomas nagsimbag, "Kagurangnan ko asin Diyos ko." Si Jesus nagsabi sa iya, "Nagtubod ka, huli tanahiling mo ako, paladan ang mga day nakahiling, alagad minatubod."
Dakol pa mga tanda ang ginibo ni Jesus sa tubang kan sa iyang mga disipulos, na dai isinurat sa librong ini. Ang mga ini, sinurat, tanganing magtubod kamo, na si Jesus iyo si Kristo, na akin ni Diyos, asin ang sa indong pagtubod, makamtanindo ang buhay na daing kasagkoran. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. An kagurangnan iyon hade, siya namamayo kan mga banwaan. Surat pastoral, mapapadapit sa Pirilian 2022. Namumuta na mga kaimanwa, haranin na naman ang Pirilian nagigibuhon niya to sa Mayo 9, 2022. Siring kan mga nakaaging taon, sa siring na panahon, botmi giraray, bilang sa indo mga pastor na magpahayag nin mga nagkaperang pagirumdom. Para sa mga kandidato, botmi magpahayag na ang ofisyo sa gobyerno, bakong diretsyo asin pagsadiri nin sa isaiman, kundi ini sarong katungdan asin paninimbagan, bakong pagkamkam nin kapangyarihan, ni paagi nin pagpapayaman. Kung igwaman nin kataki na kapangyarihan sa pag-asumir nin pwesto sa gobyerno, ini sinublian sana sa tunay na pinagigikanan nin kapangyarihan na iyo ang mahal na Diyos. Tasya sana ang kagurangnan, ang tunay na hade na dapat namamayo sa banwaan. Ini ang dapat na mauton nin mga kandidato na maglingkod sa paaging nakakaagid sa pamamahala nin mahal na Diyos. Ang katuyuhan kan ofisyo sa gobyerno, iyon pag-ako uning katungdan na ipinagkatiwala kan mga namamanwaan. Kaya sala ang pamamakal nin boto, ang panloloko, ang pagputik asin pagdaya, makakakua sa nanin boto, tanganing manggana. Sala ang pagsamantala sa kadukhaan, asin kakulangan nin pagkasabot kan mga tao. Sala, ang pagratak sa kapwa, urog ng gayo, kunni sahot sana, asin kaputikan man sana. Para sa mga botante, iyuman ini ang satong masasabi. Sa haloy ng panahon, sa to ng hinayag, asin lininaw, ang mga dapat niyatong hanapon sa sarong kandidato, arog baga, kung si Isay, ang may maninigong kakayahan, competence, ang minagalang sa buhay, dignidad asin diretsyo ng tao, na dahil nagagamit indaha sa pamamahala, ang matanos, ang may integridad, bakong kurap, asin igwanin paninimbagan, accountability, ang igwanin marahay na track record, asin plataforma nin pamamahala, ang may pagmakulog sa kapalibutan, ang madefensa sa teritoryo kan sa tuyang nasyon, ang may pagmakulog sa mga dukha, asin kasaraditan, asin na gabos na ini nakapatugmad sa mahal na Diyos, tasya maka-Diyos. Sisay baga sa to, anday pa nag-aaram kay ni gabos. Kung kita'y nahapot kung ano ang hinahanap ta sa sartong kandidato, haro sararo kita sa pagsambit kay ni gabos, alagad, ano, na napapasala pagiraray kita sa pagpili. Enot, baka daita kaya midbid ang mga kandidato o habotang magtubod kung ano mananggad siya. Habota halimbawa nin parahabon, alagad ang pinipili parahabon. Tagayod, daita aram na parahabon o habota lang magtubod na siya parahabon. Ikadua, napapatubod kita nin mga salang usipon, mapapadapit sa sarong kandidato. Kadakol kayang fake news, asin disinformation. Kaya magmaan kita, asin tunay na magsiyasat, tanganing maaraman ang tama, ang karahayan, asin ang katotoohan. Ikatulo, igwa sa sato nin mga nagpapadara sa mga panao, mga pangsuhol, kung aapodon arog ba kang kwarta o kakanon, dawa aram ta na sala ang magpabakal nin boto sa siring na paagi. Gayod, kadakol sa sato ang igwanin makuring pangangaipo,
Alagad ang sa tundukhang kamugtakan, bakong dahilan, tanganing isuko ta ang sa tong dignidad, asin magpadara sa suhol, nan halaga, dayaman ngani nahaloy. Ikaapat, igwas sa sato ng mga panatiko na haros sambahon, ang mga napupusoan na politiko, mayo nin paliwanag, ang makakabirik sa paghiling asin pagtubod. Bakong rason, kundi sentimiento ang pinapaorog. Mayong pakiaram sa issues, kundi sunod-sunudan sana. Depende kung napapaboran asin nakikinabang, dawa sa raot na pamamahala. Bako kitang responsabling namamanwaan kung kita saro sa apat na nasambig. Dahil niya to sayangon ining pagkakataon para sa pagbabago na madara sa tunay na katiwasayan asin pag-uswag. Isipon ta na dawa sarong boto sa nan igwa ang lambang saro sa to, igwa ini dakulang halaga sa pagpili nin mga maninigo na malingkod sa banwaan. Dahil sukat sana na aramon ta ang mga marahay na sukol nin pagpili, criteria. Pasiguruhon ta na tugma ang sukol na ini sa pagkatao nin sa tong pipilion. Bot sabihon, ang maninigo may integridad, honestong kandidato, botohan. Siring man, ang midbid niya to na parabon, putikon, dai, pagbotohan. May pangangapudan sa mga panahon na ini nin pagkabaranga, nakaipuhan tang magkasararo. Alagad, ang pagkasararo, mangyayari sana kung ini nakapatugmad sa tama, sa karahayan, asin sa katotoohan, bako sa sala, maraot, asin kaputikan. Ibahanta ni pagpangadyi ang sa tuyang mga paghingawa, hagadon ta ang tabang kan Espiritu Santo, na itaw sa to ang liwanag, tanganing sa liwanag, mamidbidta ang tunay na maninigo, mahiling man ang katotoohan, asin ini sa tong mapa nindugan. Ang tabayanan, manlugod kita ni Santa Maria, Reyna nin katuninongan, sa mga panahon na ini, nin kariribukan, asin pagkabaranga. Sa iyang pagsurog, makamtantaman lugod, ang sa tuyang minamawot na matuninong, asin husay na pirilian. Hali sa mga obispo sa Kabikulan. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamahan, kagibo kan langit asin gadaga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurang nana sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadayan dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang nan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahay ko nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen.
Pamibi nin banwaan, an sa tuyang katiripunan ngunyan, panalmingan kan pagtalubok kan simbahan bilang komunidad, mamibi kita sa ama na ang pagmaabot, iyo na kita magkasararo sa puso asin kalag, an sa tuyang simbag, kagurangnan, pagsararo kami sa imong pagkamuod. Kagurangnan, pagsararoa kami sa imong pagkamuot. Para sa gabos na Kristiyano, urog na ang Santo Papa asin mga obispo, na sinda magtao nin pusog na pagsaksi, na si Kristo Jesus, iyo ang kagurangnan na nabuhay liwat, sa paagi kan sa indang karahayan, asin kan sa indang maugmang buot, mamibi kita. Kagurangnan, pagsararo kami sa imong pagkamuod. Nadigdi sa satuyang nasyon, ang gabos na mga Kristiyano, kaiba ang mga Muslim, sagkod kan gabos pang ibang mga tao, makakuanin kumon paagi, pasiring sa katoninongan asin pagkasararo, sa paagi kan pag-ako kan lambang saro, asin pagkasinarabotan, mamibi kita. Para sa gabos, na sa pagtapos kan panahonin Kwaresma, magmauot na giraray makisumaro sa sato sa paagi kan banal na Eucharistia, sindalugod makakuanin marahay na padara, asin paarog, huli kan sa tuyang hararom na pagtubod, sagod pagkamuot, asin mahiling na nagtatalubo an sa indang pagtubod asin pagkamuot. Mamibi kita. Na itong nagsisiyasat asin naghahanap kan tunay na pagtubod, arog gi Santo Tomas, Apostol, masabatan si Jesucristong kagurangnan, sa paagi kan pagsaksi sa pagtubod kan sa tuyang mga komunidad. Mamibi kita. Naan sa tuyang pagsarig sa kagurangnan na nabuhay luwat, magtaong pasabong sa sato na maghira sa mga dukha, na magkaigwa kita nin panahon sa mga nangangaipo sa sato, na magtao nin ranga sa mga mayhelang, asin sa mga nagtitios nin kasakitan. Mamibi kita. Amang matinao, manabatan milugod sa imong banal na lamesa, bakusanan kagurangnan na sa imong bugtong naaki, kundi ang lambang saro sa katoninongan, sa papatinawad-tawadan, asin sa kaugmaan na Jesucristo, sa muyang kagurangnan na buhay liwad. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa kuyang buhay sa pagmamahal, kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran sa imo sa nakaguran na, at sa kuyang isip inunusay ko sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kamurangan, na magdanay na matungkol sa imo. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa ko asin ang sendong atang, maako malugod ka Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagtubod asin sa bunyag, kami nakin linalang. Ako na atang ni sa imong banwaan, asinin gabos na namon dagirare sa bunyag. Asin daraha kami sa kamurawayan na dayeng kasagkoran, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong Itaas sa espiritu, mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iarubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinolot na sakripisyo. Hulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay binabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, naugman gabos na bilog na kinaban, kaya ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit, kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos ning mangawag mo, ang langit asin daga, kanokan sa imo, kaulawayan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimili kami. Pabanala ka ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini. Asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni. Tainihan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhaan niya maningkalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamanetan niya mo, ang buhay mo liwan, ipinapahayag sa kanyang ikamangat mo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang
na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama ka gurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na magadan. Dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ni Santa Maria Birhenena kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanikong magin kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos, nakagalangan, asin kamurawayan, sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yakon sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya monya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin malay kami ang naraasa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Sa imo ang kaden,
Sinuman kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan ni tinatawag ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburanyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpati na rawhan kamo, nin katuninongan. Kord Maluhod po. uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara akan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, ining sakramento na sa mong inako, magdanay lugod sa mong isip asin puso sagkod paman, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita, tanganing ang nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag ang kabutan kang kagurangnan, na nagigiya sa mga kaabtan nin mga nasyon. An sa tong pag-arang, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani ang konsensya danay na maginyatong batayan sa pagpili. Kagurangnan, hinanyuga Tangani kami. ang karahayan ng kagabsan danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani ang dignidad din tao galangan at sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani ang pagkatakot sa Diyos sin pagkamot sa paglingkod, magiya sa mga nagmamaot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani mga nagkandidato, maghimati sa tingog ni mga daeng kusog, asin magkaigwanin puso para sa mga dukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani ang pinagkatiwalaan ng katungdan sa eleksyon, danay na magsurog, asin panindugan ang sa tuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tangani ang pagkasararo magiya sa tuyang nasyon, sa dalan ng katuninongan, katanosan asin kauswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwanin pagtubod, magdaranin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibig kita, pastorin mga kalag asin para ligtas nin mga nasyon, ang politika balaog mo sa sarong pangapunan na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Ang tabayan mo ang samuyang politika, siring kan paggiya mo sa ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga butante, asin mga kandidato, magdaranin ka umawan sa mamutan mong ngaran, asin magtabang sa sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Divino Rostro, Kahirakan mo San kami. Pedro Bautista, Ipamibi mo Nuestra kami. Señora de Peña Francia. Tabangan mo kami. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Jerome Pelahio. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and family, ang mga nagbasa asin ang ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa inda mga pag-iriba, asin sa indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingkong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender ni Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga nalamin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya dahon yato munya. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpasong, ang murahon nin pa kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod.
sa mga dalan itinakpan. Si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tukon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya